Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Conga X50 robot süpürgenizin su sensörünü onarmaya başlamadan önce, gerekli aletleri hazırlayalım. İlk olarak, bir tornavida setine, bir fırçaya ve bir temizlik bezi ile izopropil alkolüne ihtiyacınız olacak. Bu aletler, süpürgenizin iç kısmını temizlemek ve sensörü güvenli bir şekilde çıkarmak için önemlidir. İlk adım olarak, robotu kapatın ve şarj istasyonundan çıkarın. Tornavida setinizi alın ve üst kapak vidalarını dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamak iyi bir fikirdir. Kapak çıkarıldıktan sonra, iç kısımda su sensörünü göreceksiniz. Eğer su sensörünün düzgün çalışmadığını düşünüyorsanız, onu dikkatlice çıkarmanız gerekiyor. Sensörü çıkardıktan sonra, üzerini izopropil alkol ile temizleyin. Sensörün üzerindeki kir ve kalıntıları gidermeye yardımcı olacaktır. Temizlik işlemi bittiğinde, sensörü tekrar yerine yerleştirin ve kapağı kapatmadan önce her şeyin doğru şekilde oturduğundan emin olun. Kapağı kapatmak için, çıkardığınız vidaları dikkatlice geri takın. O aşamada, vidaların sıkı olduğundan emin olun, ancak fazla sıkmamaya dikkat edin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Süpürgenizin iç kısmını temizlerken, bir fırça kullanarak tozları ve kirleri iyice temizleyin. Sensörün daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca, temizlik sırasında dikkatli olun ve iç bileşenlere zarar vermemeye özen gösterin. Şimdi, robotunuzu tekrar çalıştırın. Sensörün düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer problem devam ederse, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. Bütçenizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, robot süpürgenizi kullanmaya devam edin ve eğer başka bir sorunla karşılaşırsanız, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanmayı unutmayın. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, sadece evinizin konforunda hizmet alabilirsiniz. Bu adımların ardından, Conga X50 robot süpürgenizin su sensörü onarımı başarıyla tamamlanmış olacaktır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.